Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel Tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in Sara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li xsahil xch'ool li Dios. Sa' li hu Sofonías 3:17, b'arwi' naqataw li qaversículo re li xamaan a'in, naxye: Li Qaawa' laa Dios wank aawik'in. A'an q'axal nim xwankil ut tatxkol, k'ajo' naq taasaho'q xch'ool sa' laak'ab'a'. Rik'in li xrahom tix'ak'ob'resi laayu'am ut taab'ichanq xb'aan xsahil xch'ool. Sa' li versículo a'in yooko chixk'eeb'al reetal chan ru naq li Qaawa' Dios naxtaw li xsahil xch'ool qik'in laa'o laj maak, qik'in laa'o li poyanam. Mare maajun li aatin li taaruhanq chi ch'olob'ank chixjunil li xnimal lix rahom li Qaawa' Dios chiqix laa'o jo' poyanam. Xb'aan naq maajun li k'a'uxej li naruhan chi wulak chixtawb'al ru li xnimal ru rahom a'an. Ma xqak'e reetal chanru naxye li versículo a'in? B'ar pe' natawliman li Qaawa'? Ma najt qik'in? Ink'a' a'an naxye naq wanq aawik'in chan, naraj naxye naq wank sa' li qayanq. Naq laa'o naqasik' li Qaawa' Dios, naraj naxye naq a'an moko nab'ay ta chiqasumenkil. Sa' junpaat b'an nakoorab'i ut nakooxsume. Jo' tz'aqal li yuwa'b'ej chirix li xoo'aatinak chaq chiru li kutan ewer, li ki'el sa' aanil chi xk'ulb'al li ralal li yoo chaq chi suq'iik rik'in. Jo'kan ajwi' naxb'aanu li Qaawa' qik'in. K'a'ut? Xb'aan naq sa' ajwi' li versículo a'in naxye naq nasaho' tz'aqal li xch'ool qik'in. Jo'ka'in naq laa'at ut laa'in nokoruhan chixk'eeb'al xsahil xch'ool li Qaawa' Dios. Ma nakanaw naq lix kutankil li xnimal ru sahil ch'oolejil taawanq moqon sa' li kutan naq li Qaawa' Dios tol'elq chixkolb'al chixjunil lix tenamit? Naq a'an tixk'ul chixjunileb' li jo'k'ihal li kolb'ileb', k'ajo' naq taasaho'q sa' lix ch'ool, jo' naq li yuwa'b'ej kixq'alu li ralal chi sa sa' lix ch'ool ut kixtaqla xyiib'ankil jun xnimal ru ninq'e, xb'oqb'aleb' naab'aleb' li ramiiw ut li rechkab'al re xnimankil lix sahil lix ch'ool ut lix suq'ijik chaq li ralal rik'in. Qak'ehaq reetal li naxye qe sa' li hu Efesios 5:25 toj 28. K'aru neke'xye qe eb' li versículo a'in? Yookeb' chi aatinak chirix li rahok, ab'anan rahok sa' jun suumalil. Ex b'eelomej chan, chera lee rixaqil jo' naq li Kriist kixra li Iglees ut kixq'axtesi rib' sa' xk'ab'a', a'an re xsantob'resinkil, kixch'ajob'resi rik'in li ha' ut li raatin, re naq li Iglees taaxaqab'aaq chiru chi k'ajo' xloq'al, chi maak'a'aq xtz'ajnil, chi moko xyoch'olal malaj k'a'aq chik re ru, saantaq b'an ut chi maak'a'aq xq'usb'al. Jo'kan ajwi' eb' li winq tento te'xra li rixaqil kama' naq neke'xra li xtz'ejwaleb'. Ani naxra li rixaqil, naxra ajwi' rib'. Eb' li versículo a'in yookeb' chi aatinak chirix jun li rahom li maak'a' roso'jik, li maak'a' xraqik, jun li rahom li naxb'aanu a' yaal li k'aru sa' xk'ab'a' li xrahom. Moko ka'ajwi' naxk'ut ta chiqu chanru naq li b'eelomej tixra li ixaqilb'ej, naxch'olob' b'an chiqu chan tz'aqal ru naq li Qaawa' Jesus naxra lix Iglesia, chanru naq a'an nakooxra chi maak'a' roso'jik lix rahom a'an. Mik'a' nachal xsahil aach'ool xnawb'al jo' k'ihal nakatxra li Qaawa' Dios. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu, ab'anan nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.